ma dihita adorang so makata hita didok na dua-dua tinitip inna sanggar binama tu huru-huruan marpanukum mahami margamu asa binoto ma partuturan sidok bote mami iya marga nami amang marga sitorus ma marga sitorus ma ape appara sidoli gabe mulate ma di Tuhan mulate ma di parpungata di partikkenon mara para sidoli mahita hape di partikkenon di hamu marga sitorus di boto hamido dia ada ni habata kotai terlumobi hami dinaung majalo sinap ni borutta ala arong do hatan tua hot pejabui tong do margulang-gulang nasiat dia pe berei mangalak boru tong do hape boru ni tulang mulate mari tu hatta godang otik ijalo hami sinamuk di boruttai di pertikkenon lapasaton nama tuhamu apa rasiduli nami hami ma pangit tubu hamu ma hape nagabi si parhudul las marohamu apa rasidoli didok na tua asa si titik masih opa golang-golang ma parahona otik sesedia sinamuk di boruton tu hatta ma nama masuk-masuk. jadi adorak so hatahon boy doa makkataya mang dawinang alaya bayamun nunate molate ma di tuhata molate manang dihita saluhna dia karaja doho inata soripada doho dihita na dia nalulu diari nauli di bulan daring ganon pargok ni mata ni Aryon anggiat batutu melalui pita-pitat atau mata na martua di bata dileam magok tu tatuwe akka pasarian nang doa akka silas roha marhitehon dinang marhok ripe berenami dohot buru nami dihamuna anggidoli nami gabe apa sidoli las dorohan nami amang diharoromuna dijalohamuna do sinamot ni borutta nagodangi jala marpanarihot do hamuatong jala dingot tamudo do poda do putta jolo-jolo tubui nagabe diari nauli di sadarion nomor maranggi mahita marhite borutta doho beretta alani di pasahat tamu dison titi marakut omma titinna tutu omma na akupna anggiak matutu sailam ditabay Tuhan madihita silas ni roha sailam ditabay ma nang di yanak kota siad na mamuka parmugason jala doho parrumah tanggaon nasida di pertikianon anggiat matutu dileho na mata na martua de watama akka natabangidoi akka sakatay jadi tersongoni mamang dilas dirohanami nunga dilas rohanami be nang pinasahatmu sinamok ni warutan nang nagorang itu hami jadi songoni manang dihamuna berekku si Chandra teh jadi suang songoni manang burukku las rohanami amang nung marumah tangga ho di bagasa sadarion dia lapoma buru nami buru sinaga nang pe buru sinagai na ho do itong buru nami jala ido tonak kutu ho ito buru na buru terus do hotong dihami bolo dijabukku ho buru terus do hoda olo papa olo alai bolo ijabu di buru marga sinaga baburu sinaga mau
Ido yung otam muda itu dah. Jadi diho berekku. Ido sedok nang batuai. Hok pejabui hok digulang-gulang. Manang boru ni sepe dibuak ko. Tonggo hot i boru ni tulang. Boruk kudui. Dah boru ni sitorus dui. Jadi ba berekku. Jadi songon na idok kon na matuai. Harangan di sidulang hatubuan ni rengge-rengge. Horas mahamu berekku. Suang songon ni mahami nang mari bebere. Maduduk. Berekku hasian. Mulai sekarion hot maho puang di hatuau ni. Jalanak pala banyak sawatullah ngogajang manak sipaingot tuamu. Ngalewi pinter hamu siak kami. Alai dang mungkin diboto hamu nani alaman namion dopena. Ido sa perlu berjumah hamu amang marumah tangga. Unang pailahok kamuna tu orang tua dah. Songoninang tumarga sinaga. Tubuan lak-lak tubuan si koru mahamu didorok ni purba tua. Tubuan anak mahamu atong dongamu mayatong sahat tuna sahat batua. Songoni maho ito leku. Ador haduka main na tugu-tugu ni lobu. Ador hatiti ma tugu-tugu ni hormo. Nang maho patugu-tugu pahopu sahat tumarnini sahat matong tunamarnaon. Sahat masulu tinogu matubatian. Nunga sahat be di pasahat tamuna. Titi marakup tuhami margasi torus. Sahat maitaliling mangulu sahat tu panggabian. Sahat matong tu parhorasan. Amino majalo musik manang hamudo. Hami marosa kalian persilangan mahita. Alamat. Ino. Soninat. Gabi mak. Jadi pada nami nama lo. Opung doli. Persilangan tu hami. Do apar sidul nami namar legal lega tudo. Pada mak nomor tu si. Gabe pung doli. Solu, sai sahapa, betul-betul